Oyie mategelu ele tung'ani oji Ole Kenta neme dii oshiake imba irkulikae pesho naimaki oshiake aitobiraki. Etejo apa irmaasai ore encholiek naa nejia etejo Biblia, ore encholiek orkiminchel naa kitagogong orkuak naa ore ololodo kulak naa kitasur boo. Naa ore dii ajo sinanu piilotu alo ayiolou oshi egira airukuruko encholiek nagira airukuruko naa isidai dii tenepuku aliki iyiook. Naa ore nkishu nikigira airrita olosho naa iyiook ilchekuti taata. Ore dii egira Ole Kenta aing'oru olorika le gavana naa orbungei tenakata. Ore ing'oru Ole Kirrokor ole bunge naa MCA tenakata. Naa ore egira sininche aing'oru ilorikan oogira aing'oru naa ilchekuti sininche laijo iyiook oogeluno kake loogira aapurroo nkishu enaake nedung irkin. Ore ng'ole wenkae olong wenkae wiki nashomo, ore olarrabal likigira aarare naa olarrabal lentoki naji management plan wenkop nagirai ai lease ajo sinanu piilotu alo ayiolou ilarin tomoni uni. Naisho Enkai enashe atiaka ng'ole iltung'anak likiboita ashe taata ashe aa taata eewuo. Amu iyiook oogelakino nena kishu, neer olowuaru orkikwei, naa nanu naa apa eshomo aitorrip aajo mataa chairman le tourism o planning te assembly enkare narok, neponu naa alau eneimu amu kara chonjo nemaariki Naivasha nemaariki Nairobi. Eshomo dii etetemaki dii aipoto ilayiok keji ake maing'urai ele ebaiki nilemea ele esiai e siasa pee kincho entoki naje maing'urai ele. Nepuoi aiguana too noo Naivasha niguanai te Nairobi. Ore ole kirrokor olotii tim loo loti lewa obaya tomon nejo aimita emaa mening enaji. Kake ashe tenkaraki Enkai amu kitajeuwua Enkai olosho tenkaraki iltung'anak kuti sidain mee tenkaraki irkumok torrok. Ore dii peerewi ilapaitin kitalaka oshomo aing'uraa Kanaan tenaa kerayu neetuo tomon neeta habari mbaya. Nejo mirishae irmoruak amu isapukin keeta rimeta negoli Kitiu anaa ntarkei te ninche. Ore aare oisiligayu neetuo aajo, Ore Enkai narikito iyiook ore kuna moruak naa emukate te iyiook. Oi ore kuna moruak ata eipapang'a, ata enyeita kuna ropiyiani nemedung'u nemeishu ookiyo. Ootabaita apa nkoshuak anaa nkapunia nemeeta entoki naraposh enye nemeraposh enolosho. Meeta enaiko ninche iyiook. Naa ina pee atiaka ng'ole meishu aikata ele likae okiyo. Amaa naaji entoki naijo ena e Maasai Mara naiteng'ela iltareto ninepu iltieki ning'ua, ninepu ilnyangusi ning'ua, ninepu ajo sinanu pilotu alo ayiolou iseuri loolo oogira aitujung iyiook, ninepu irkitoip loolo supati oogira aing'uiki irkulikae, ninepu ninche nejo kai kinko pee kidung irkin nikiya pookin. Emukate ang enaake, our daily bread. Kaji eya? Keya ake mishu ilukuny e kulo tung'anak. Naa kayieu ake najoki intae entaa ore taata ilapaitin aare oong'or, tarehe kumi na tano kinken iyiook assembly neishunye. Nelo entoki naimua aimua neye enatua. Nemeekure aitosha nena kuti olong'i o nena wikii are imoruak eponu aimie ai toki te county assembly. Kitara naaji metua ina siai. Kake ore naa dii oshi oyie egira Enkai arik oltim Naa keeta ake oltung'ani oilepunye Enkai neeta oloor aitadoyio. Milepu aikata aare airiamaki. Lasima pee eetae ologira oye neetae olopok. Naa ina piidol ajo ore egirae ailepunye ena kitoria natii ene naa ina pee edoiki ninche inkik pooki saa neponu aas imbaa naijo nena naitasur tiatua olosho meyiolo pee etumoki atuata nelaikino aimie. Kayieu naliki ele osho ajoki enetii osiligi lolosho. Natiaka apa intae toong'osuani emategelu Ole Kenta nimikincho condition. Amu olarikoni oitudung iyiook orpurkel. Nchoo etiu anaa Musa, oitudung'o olosho le Israel 40 years orpurkel, neinerasaki irkulikae oisiligayu laijo lelo loo Joshua. Ele tung'ani itaanyu iyiook enkop ang. Ntapala intae iltung'anak laa ore emisa pookin namanita olashetak lina kitoria enye naa ntokitin naajo ake kainyoo ainyoo anya nanu. Ainyoo anya ainyoo aya nanu. Meeta tofauti o mpakai. Naa kejo ake yau. Naa ata oltung'ani meeta ai toki nemanita ninye mpaka ajoki yau. Oyie pee memakua naaji tinikintashe tesipata aang'oroo intae anaa ilarikok linyi. Nitiuu anaa ilapa tung'anak le Austria o le Germany oorikito olapa arruoni oji Adolf Hitler tenapa siai tenapa rishata e second world war olarrabal liare le dunia otigila enkong'u oishiaa ake nitesa iltung'anak loompukunot nemeeta eneba neer iltung'anak more than 6 million ore enkolong nabo neshut nelotu ake aitayu elukunku tedukuya iltung'anak neoru nkopir adotu pooki toki paa keng'uiki etaa nkiri ake nitoki anang'aki irpaek nelotu elukunku anya irpaek nejo inji etiu iltung'anak intesa ake ninko pooki toki ore pinang'aki entoki nanya nikisuj neeku naa keponu moruak amanimanaa asuj intae neyaita pooki toki inyi nenyaita pooki toki inyi penang'aki intae nkuti mauti enchata ashu nkeek are onkolong'i are peiting. peponu aitore enkitoria ooloshon weishoi nalotu nasuju ntae. Kayieu najoki ntae entudumunye ake entejo kiti. Natiaka ng'ole iltung'anak ore pelotu entaboi naijo ina emutata nemeeta empati nemeeta orgilata pee kintashe anaa olosho. Kake tenemening'isho iltung'anak oopuo tesiadi irkulikae aapuo aaku tenebo encholiek na ajo sinanu pilotu alo ayiolou kiserut aapuo aaku tenebo oltung'anak oitaakuno ilchekuti ashu intare nishopito nishopito inkilani ontare nalowuarak kerin. Naa ore Enkai natii shumata tenelotu enkiguana Enkai naa kitajoki olosho ate emada. Naa kayieu najoki olosho ore tosiligi enyoito entashito amu etaa duo nkapaitin are peoshi kura amaa paagelu ele tasat lo Lekinta nikigelu Raila nigelu ilo le Kitokor nelotu enakop aishur. Maata nanu enyamali. Ore atii Narok West naa kaisho olosho enashe naisho Enkai. Ore orpayian otii ene Lole Tong'oyo niyiololo ajo kishomo apa aitayu entoki naji mkataba ashu kishomo aitobir olning'o naitamanaa tenakop pookin ajoki olosho enchoo ele tung'ani kura. Ele tung'ani isiligayu. Ele tung'ani isiligayu nitarasu ajo sinanu pilotu alo ayiolou oringa. Nitoki ajo aitayio namuka naitaki sinanu lekua le MCAs. Paa amaa tenitayu ormoruo namuka naishop nelo factory nelau inenyenak kai elotu alo? Nena enkiguana naagira aing'asieyie nanu. Ore iropiyiani ajo sinanu pilotu alo ayiolou naara ne ne gavana ashu naara ne ne inorbungei e CDF neme neme enormoruo. Tenishet darasa nishet ninyang'u orbaas nias enkae ake nintaasa, meetae ormoruo omir inkishu emenye aasakinye iltung'anak. Inkishu olosho kedung'i oshi 16% e pooki toki endaa we nenkila naba enaa eninyang'u tolduka neshuk sirkali paa tenkoitoi naa nemidol iyie amu tenilak mia netii kumi na sita ino nilak enchata netii mia sitini neshuko alo idie neshukunye aaku development naasakinyeki intae. Paa amaa naaji olchekut otapeepeene neshukunye ajo eji entadamunyeki taa nashei ainei nenyanak embene eng'ae? Ore ilchekuti laa kilakilak ometaa keyieu neyamaki irpayiani inkituak. Naa ore lelo nemeeta olchani arake peejuti ake naaji nemening'isho negelemi. Neeku kayieu ake najoki intae oyie ore taa amu kemanimanaa enkiguana ajo sinanu pilotu alo ayiolou natiaka apa intae emimor lelo tung'anak nemimor amu miking'eloo oshi kake teneng'elikini iyiook nimikirrinyu ining'ito taata ajo itipua sinye oltasat inkutitik nayieu nanu najo meitipu taata oleng. Ayieu naaji naliki intae ajoki ajo sinanu pilotu alo ayiolou ekiata launching intarikini tikitam oisiet olapa leile tenkang ai naa keponu ena rikore pookin e county neponu ene national. Todua paelong kiboita oltasat ele oji Raila nikiboita o deputy president ina tomononi naji Martha Karua. Etetema dii apuo aajoki likae lee ntoosho launching ena ole Kitokor. Nejo alotu ninye Raila o deputy enye nejo ntarikini tikitam oisiet. Entiaki menyaaki ashuku apik ine. Naa enata dii mitoki alo areu kulikae payiani supati. Enaata ele moruo likiara opik ina olong. Pee kimpimo nguvu. Pee mitoki alo apertipertu airrikinye irpayiani irkulikae, nipiru ninye enkoriong enaa enapa moruo naa keisho ake epoitoi olarrabal, nelo tesiadi irkulikae pee egil enkawuo peejo karrinyie amu maata entoki narie irmang'ati. Neeku kayieu naliki intae ajoki oyie, mee enkolong ena naliki intae manifesto oo mbaa nalotu aitaas intae. Enkolong duo nikietuo declaration ole Mboya, eewuo alimu ajo kaji etiiki. Kake atiaka nai intae, mikinya taa iyiook esiai ene nkila nimikinya nyoo. Kake tenaa irara iltung'anak oomi iltung'anak apa ootusuja ele payian lo Lempoye, lelo le Kitokor onyaaka alotu ajoki intae, entumu nabo, entang'or ole Kitokor amu eisho Enkai omon tolosho olulung'a. Meteleku tenaa itamoo naa naji ake sinanu pilotu alo ayiolou. Oyie meteleku tenaa itamoo naadii ajo sinanu pilotu alo ayiolou. Aa kepuoi ake enetii inkishu, iyiololo ajo etiakaki ele payian enkae kata, entarioi inkishu maetu. Nemeketiakaki oshi nejia? Eji nees taata ninche makosa, etaasa makosa ele moruo otiaka Stanley nejia. Naisho nanu inkishu metaa nanu oirritita ajoki terewa, paa kai naa esuju alo. Netejoki emintetemunye inkishu irmurran. Neeku kira naa irmurran aitobiraki lelo oolaikinoi. Kayieu najoki intae toonkuti onkumok, ore amu eton iro kulo arikok otii ene, nemayieu naiturraa enkata amu atejo duo taata mayieu.